Rilo Langthat Teron arong Rongker Karkli me-et pen pachunpon. Hako ahut pen aron barim mate Honghari adhorom kirim atum an ke Rongker rong-ok ta nangklembom vangbomsi nonpu an tame klembomlang. Lasi lapuson thakthaksi non West Karbi Anglong Rilo arong lapen Langthat Teron arong arat atum anta Rongker Karkli mesen pen pachunpon. Labangso along ason ason arnam aphan chardom chardiponsi vomut vokan anta mesen san pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Nelitum arong Teron arong Rongker pusi ning cheparonglo. Kedamtang aningkan ke nelitum ke February 5 tarik si Rongker dondon sitame pining ke January 5 tarik si Rongker don amat ining arongpiklo. Amatsi lasi ining arong chipilo nelitum ke address ta mane isi address rong he chingripik Teron arong ke. Amatsi ningkan isi pen lason kam klempo address, isi address si nangpaidan ke inut. Lason sar pensi ning arong ning aje chipilo. Rong bosok pilo, puno pulo. Rong bosok mani rani der aphan de. Jak Teron arong, arong arat abat ho, abat sok pilo. Lahai atum an ke ne rong arat lo, Teron arong arat lo. Nah. Don ko-an lo kedo? Don 21. Don 21 de? Don 21. Ve ma pini ke ining arong aje pu. Rongker rong-ok. Pu ining arong aje pen kechukji. Aphai ko-an doji? Kechini de pu. Pi Rongker puno. Aphai, puno mai Pi Rongker. To, pini aphrangsi media korte aphan aphrangsi akardom pilo, kardom. Lasi pini dak nelitum, neli Teron arong, Joysing Teron neli men lalo, lasi neli rong Rongker Karkli. Nelitum ha neliphu adin pen. Pining an ningkan 1951 arta aningkan si neliphu atum abang dak rong chokimlo, lapen pini an ke neli si laso arpu abang ke rong archak dunlo, lapen si nelitum pini nelitum la rong ke, nelitum la Arongker ase amen ke aphrangsi abang ke Hemphu Pi Mukrang, Pi Rinja, Pu Rinja, laso lalo lapen ke nelitum la Sansila, lake Sansila Sarpo lake pu la Kopili aroi aphan lo lake, ne Sansila puta pu lapen ke Bantar Arnam, Bohot Arnam la puta pu, lapen ako nelitum dak Kiling Longri Arnam ke labang neli si karkli lo, lapen laso adun abang ke Aliam Sarpo, lapen ke ako adunthu abang ke Amreng, lapen ako adunthu abang ke Than, lapen ke Rongchokim athan lo, lapen ke ako adunthu abang nelitum ladak Langthat Arnam ke Langthat athan lo la. Lasi nelitum chorpri chupri pen nelitum la amut akan anta mesen nelitum pini Arongker mate Pirda Chorkli abang ke amut akan ta mesen. Iya.